Sia ado kelereng ko? Ado kelereng ko. Bia den pinjaman, kalau manang bagi duo. Ado ni gajah, Kak. Kan tujuah ni maambiak gajah. Ang manjadi ama, ma tampek sakolah? Den jadi. Ndak sportif, Abang. Ah, sportif ko. Liang, Bang, sportif tu, Bang, lo. Ayo, nyoe ni dah lah, Bang. Ada nama lo. Untuk cari salam, ya. Pai main kaja. Ampek urang anak padusi tu ado nan banamo si Roy, Piak Badut, si Mel, dan si Des. Tengoklah. Sampai lah. Main awak. Lopek kajai. Sampai lah. Tapi cuma nak main dulu sajo. Aja boleh. Jadi, awak baduo minang, kalian baduo, kalian pegang kajai tu, yo. Yang pertama, Mak. Oke, luar biasa. Baik, terima kasih. Terima kasih. Lanjut. Nah. Patah yang mangatoan, indak ado kusuik nan tak salasai, indak ado karuah nan tak janiah. Yo, baa juo tu, wak salasaian se lah lai masalah nan dikamanakan kito iko. Kini, nan minta maaf duluan, bialah kamanakan ambo ko. Maaf, Den, yo. Iyo, dimaafkan. Kini masalah ko lah salasai, ndak ado yang basangka baliak. Awak di Minang ko dolahnyo badunsanak. Kalua dari masalah nan alah tajadi tu, antaro anak kamanakan yang ado di Minang ko saliang basalisiah dan disalasaian samo niniak mamaknyo. Bak papatah, kaluak paku kacang balimbiang, takurang lenggang lenggokan, anak lenggak-lenggokan, anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipategangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ulang liak Pak Doni. Ulang liak Pak Doni, dicubokan. Nan di bawah siko, nan di tapak kaki Pak Doni. Oh, iko. Ah, oke lah. Dilutuik Pak Doni. Ah, lah, baitu caro mainnyo. Indak buliah tasingguang, yo. Kalau tasingguang, barati permainan nagarinyo anu licah. Ah, nan kaduo, nan katigo di pinggang kito, di pinggang. Indak buliah tasingguang, yo. Kito cubo Pak Rizka, lai Pak Rizka ko bisa ko. Ah, jauah-jauah Pak Rizka, ambiak ujuang-ujuang dari nyawa dulu. Mantap. Mana cabiak sarawa. Ah, nan ka ampek posisi tali ko di bahu kito, di bahu kito ko, sabatuanyo kalau indak tasingguang, model namonyo tu olahraga, tangan iko di bawah dulu, kaki malompek ka sabalah. Nah, itu anak olahraga pandai tu. Indak tasingguang. Kalau indak bisa, buliah tasingguang. Ah, cubolah Pak Rizka, dicubo sakali lai. Ah, Pak Doni cubo. Ah, indak bisa lo doh. Indak bisa lo dek mamak kito. Sia bisa, sia bisa. Abil, yang Ah, sia nan pandai, yo. Abil, Abil, Abil. Ah, nah, capek. Rehan, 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 Rehan. Ah, anak Minang tu, anak-anak bujang urang Minang tu ndak ado nan malu. Capek kaki ringan tangan. Dipanggia capek datang. Itu ciri-ciri anak Minang. Nah, malompek nak. Ayo itu. Nah, lai bisa anak ko. Lah. Kalau indak, buliah tasingguang. Eh, cabiak sarawa tu, ah. Nah. Kayaknyo posisi Mande Ref ko jo Mande Emi siko, supayo inyo jauah maambiak aba ujuang-ujuang tu. Mande Emi siko tagaknyo. Ah, Mande Ref siko tagaknyo. Alah, jauah ambiak ujuangnyo. Ah, cubolah. Malompek jauah-jauah. Yo, alah. Iko kalau indak tasingguang talingo, ah, ko iyo capek, samanang mantap, iyo rancak. Ah, kalau indak kanai capek 20 ah. Lah. Jadi, anak mande sadonyo, kalau inyo sampai pinggang, indak buliah tasingguang. Kalau inyo di bahu, di talingo anak, di kapalo anak sampai tinggi, itu buliah tasingguang. Saraiknyo anak bisa malompek. Nah, itu saraiknyo, yo. Alah, kato lah mande. Ah, talingo, kapalo ko. Lah, kapalo. Alah. Oi, kalau Mande Nuri ndak, Mande Nuri ni bisa ko. Jalai. Mande Intan, cubo Mande Intan. Alah, sakali lai, Mande. Sakali lai. Kato Mande Mister, supayo tinggi, samo tinggi. Ah, tu lah. Tibo malompek, alah santiang tu mah. Ah, iyo. Aduh, tepuk tangan dulu. Ah. Jadi, kalau Mande Nuri kayaknyo ndak bisa. Nah, jadi anak-anak mande sadonyo, kini ko kan teknologi alah santiang, alah maju. Anak mande suko main HP, main gadget. Jadi, satiok ado wakatu, anak mande sabagai ganarasi mudo, mancaliakan baraso urang Minang tu harus pandai mangarati macam-macam pamainan anak nagari. Yang partamo,